Кӑҫал ятарлӑ программӑпа республикӑра нумай хваттерлӗ 252 ҫурта юсама палӑртнӑ. Бюджетра хушма укҫа-тенкӗ тупӑнни ҫак йыша тепӗр 83 пӳрт кӗртме май панӑ. Ҫапла 2018-мӗш ҫулта Чӑваш Енре миллиард ытла тенкӗлӗх юсав тӑвӗҫ. Ӗҫ кал-кал пырать, Канашра, сӑмахран, графикрен те иртсе кайнӑ. Ленин урамӗнчи аллӑмӗш ҫуртра ӗҫе палӑртнинчен маларах вӗҫленӗ. Пӳрт тӑррине ҫӗнетесси ҫынсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Юсанӑ ҫивитти текех хваттерсене ҫумӑр ямӗ. Ку урамри чылай ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче тунӑ, тӗпрен пӗрре те юсаман. Ӑшӑ, ҫутӑ тытӑмӗ те кивелнӗ, анчах ҫурт тӑррине юсамасӑр ытти ӗҫе пуҫӑннин усси пулмӗ, теҫҫӗ строительство министерствинче ӗҫлекенсем. Мӗн палӑртнине вара, чӑрмавсем сиксе тухмасан, паха та вӑхӑтра туса пӗтересшӗн. Кӑҫал иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан ӗҫӗсене маларах пуҫларӑмӑр. Подрядчиксем питӗ аван ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пирки эпир кӑҫал ҫула пӗтӗм ӗҫсене вӗҫлеме шанатпӑр. Чӑваш Енре программа пиллӗкмӗш ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта Канашра 95 ҫурт тӗпрен юсанӑ. Кӑҫал черетре тепӗр 28-ӑшӗ. Вӗсен йышӗнче Фрунзе урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурт та. Унӑн тулашне юсаса ҫӗнетнӗ, ҫынсене кивелнӗ тӑрӑ аптратса ҫитернӗ. Ӑна кӑҫал улӑштарӗҫ. Ҫурт тӑррине юсатчӗ, конечно, питӗ хытӑ ҫынсем тертленчӗҫ ӗнтӗ. Ремонт тусассӑн та ремонт, чӗнсе ремонт тӑваҫҫӗ, часниксене те пӗрех шыв юхать теҫҫӗ. Пӳртре квартирта йӗри-тавра кӑн-кӑвак юсассӑн шанатпӑр ӗнтӗ лайӑх пулас. Ҫынсем савӑнччӑр. Ку таранччен пӳртне халь питӗ хитре тӑваҫ. Урам енчен фасадсене шел тӑррине те ҫавӑн пек хитре тумалла пултӑр ӗнтӗ. Уйӑрнӑ укҫапа перекетлӗрех усӑ курсан программӑна ытларах ҫурта кӗртме пулӗ. Сӑмах май, тӗп юсав фондне укҫа хывасси аван пулса пырать хулара. Укҫа пуҫтарас йӗрке майлашса пырать. Кунран кун, уйӑхран уйӑх проценчӗсем ӳссе пыраҫҫӗ. Вӑтамран 80 процент, 82 процент ытларах пуҫтарӑнать. Уйӑхӗпе пӑхсассӑн 95 процента та ҫитет. Апла пулин те парӑм пысӑк. Канашра паянхи куна ҫынсем 28 миллион тенкӗ тӳлесе татман. Ҫак укҫа вара тепӗр 50 ҫурта тӗпрен юсама ҫитӗччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.